Qanormaannaajuna suliarigissi taakkua? Tassa neriuppugut atortorissaarlutit, tassa kingulliit taakku aaqqitassat aaqqissimassasut. Sumut killippitik? Pinnguarneralli piviusunngorpoq. Manna ilinniarfiuvoq perorsaanermi ilinniarfiulluni. Ilinniarfik taanna kalaallisuinnaq oqaluttunik ilinniartoqarpoq. Aammalu ingerlasimalluni 2008-mili. Ilinniartut ukiut pingasut atuartarput perorsaanermi ilinniarfimmi. Kisianni atuagaat allaanerunngillat Ilulissani seminariami. Imaappoq kalaallisut oqaluttunik ilinniartitsisoqarlutik ingerlapput. Ateqarpoq najugaqqimannagu perorsaasunngorniarfik. Qeqqata Kommunianiittut tamaasa ilinniartorisinnaavai. Tassa imaappoq nunaqarfimmiortagut allaat. Nunaqarfimmiortaqarpugut Kangerlussuarmiit, Itillimiit, Kangaamiuninngaanniit. Pingasut taakkua avataaninngaanneerput. Ukiut siulliit siuliani ilinniartut amerlanerusarput nunaqarfimminngaanneersut. Kisianni 2015-imi aallartittumi ilinniartut akissarsiaqarunnaarnerat peqqutigalugu ilinniagaqarnersiuteqalerlutillu taamaalillutik immaqa nunaqarfimmiut illoqarnertik aamma pissutigalugu, ilaqutaqarnertik pissutigalugu annikilliallapput, neriuppunga kisianni ilaqqikkumaartut siunissami. Ilinniarfik soorunami najugaqqimannagu ilinniarfiugaluarluni nunaqarfiit taamaattoq aamma ilaaneranni tassa pikkorissartarnerit taamaattut pisariaqavikkamik. Pisariaqarnera pissutigalugu nunaqarfimmiut ilinniallaqqunartarput periarfissatsialassuummat manna perorsaanermi ilinniarfittut. Ukiut pingasut ingerlasarput oqareerpunga taavalu soorunami soraarummeerfissat tamarmik soraarummeerfiusarput. Perorsaanilerineq tarnip pissusaanik eqqarsartaatsikkullu ilinniutit, inuiaqatigilerinerit, attaveqaqatigeeriaatsit, taavalu ukua assassornermut tunngasut, nipilersornermut tunngasut, dramamullu tunngasut pingaartorujussuit aamma ilikkagaqarfigisarpaat. Soorunami aamma taakkua atuagarsornertaqarput kingulliit taasakka. Qangagooq niviarsiarannguit marluk anaanaasuusaarlutik illerusaalerput. Atorfeqavittugut marluugut. Kisiannili taava periarfissaqarpugut avataani aallissalluta soorlu assersuutigiinnarlugu, ilisimasallit, immikkut ilisimasallit qaaqqoriaannaagut sapaatip akunneralu immaqa kursusertitsilluta taamatut pisarpugut. Kisianni aalajangersimasumik ataatsimik ilinniartuarpunga avataani aasakkatsinnik. Tassalu assassornermut tunngasunik ilinniartitsisoq. Taavalu aamma ukiut taakku ottemili suleqatigaarput. Taamaalilluni immaqa aalajangersimasumik atorfeqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tamatigut peqataajuarput pilersaarusiornermut eksameninut allanullu. Ja, aina. Naammassivat suliataa. Maani gæsteleritut atortarpaannga piffissap ilaani, kriafagit ilaat sannavik ingerlattarpara. Taava sannavimmi ingerlatsigaangama atuakkat teori atorlugu ingerlattarparput, taavalu atuakkanik taakkunani sammisagut sunik imaqarnersut eqqartoratigisittarlugu atuartunut, ilinniartunut. Taava suleqatigisittarpakka tassani taanna atuagaq malillugu. Ilaatigullu aamma tassunga tunngatillugu misileraatittarlugit suut qanorlu paasineqassanersullu. Taava aamma tassunga ilanngullugu immikkut suleqatigisikkaangakkit saqqummiisittarpakka imaat suleqatigiinnerminni qanoq oqaloqatigiissimanertik suliassamut aalajangersimasumut soorlu meeqqanut tunngatillugu suliassaq sumut arlaanut iluaqutaanersoq qanorlu ukkanneqarsinnaanersoq tamakkuninnga. Tassa piffimmi taanna taamatut atuarsorneq aalajangersimasumi sapaatip akunneranut isukkaarlugu ingerlattarpara massakkut siornatigut ullup affaa tioreerteriarlugit taava assassortittaraluarakkit taanna iluarsiallannikuuarput massakkut soorlu ataavartumik soorlu atuarsorneq sapaatip akunneranut isukkaarlugu. Taava aamma assassornertaa taanna aamma taamatut aaqqinnikuuarput taava naammassisaqarnerit annertunerusut tassani pisaratsigit uani sannavinnitsinni piumasaqaatit ilinniartunut atuartunut aalajangersimasut najoqqutaralugit pisarpagut. Iluatsilerpiuk? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq ukiup affaannaa ingerlareeraluartoq. Pissarsisorujussuuvugut ilinniarnitsinni inuttut aamma imminut qiviarnartorujussuuvoq aamma ilinniarfik. Pissarsinartorujussuuvoq. Ilinniartitsisuuvoq pingasuinnaagaluarlutik ilikkartittorujussuuaatigut. Nuanneqaaq. Inuusuttuaraalluali inunnut isumaginninnermut ikiortitut naammassigama 2003-mi. Taamanili siunertara ingerlariaqqinniarlunga. Taava ukioq kingulleq misilitsisoqarmat pilerittallunga aamma pilerigiuaannarakku. Misilitsikkama angusigama taava ilinniartunngorpunga. Qujanartumik. Inuunera ingerlaqqippoq. Ilinniagara aamma ingerlaqqippoq. Iluarpoq, ingammik ilaqutaqalereernikuulluni, nammineq angerlarsimaffeqalereernikuulluni, qimattariaqarnagit, najunga qimannagu ilinniartuulluni assut pitsaavoq. Aammalu aallaqattaarata piiariaratta toqqissisimanarluni. Ilaqutariittullu, inuttullu. Oqaloqatigilaarumaarpara periarfissaq suna pitsaanerunersoq tassunga. Tassa 11-mi aallartippunga massakkut ilinniartitsissutit marluk ingerlatarakka. Tassalu tarnip pissusaanut psykologimut, kiisalu tarnikkut nappaatinut psykiatrimut, taavalu tarnikkut nappaatinut sullissineq socialpsykiatri ilinniartitsissutigisarpakka. Taassuma saniatigut ilinniartitsissutit inuiaqatigiilerineq kiisalu inulerineq. Taakku saniatigut qarasaasianut tunngasut isumagisarakka. Taavalu aamma isumagisaralugit siunnersortaaneq, ilinniartunut siunnersortaaneq, kiisalu aamma suliffimmi sungiusartunut siunnersortaaneq. Soorunalimi aamma maani ulluinnarni suleqataaneq taakku tassa suliarisarakka. Soorlu assersuutigigutsigu tarnip pissusaanut tunngasut. Tassani ilinniarnerup aaqqissuuaanerani tassa studiaordningimi aalajangersakkat aallaavigalugit sulini ingerlattarparput, tassa semesterinut taakkununnga tallimanut suliassat agguaattarpagut, soorlu assersuutigalugu psykologimi qulequttat angisuut 13-it ukiut taakku ingerlaneranni naammassiniartussaavugut. Ilinniutit qitiusumik aalajangersimasumik aalajangeriikkat aallaavigalugu sulisarpugut. Taakkualu sapinngisamik naleqqussarniartarpagut ilinniartunut kiisalu nunatsinnut, tassami qallunaatuujummata. Kisianni qallunaat oqaasii unammillernartuupput, kisianni sapinngisamik paasinartumik erseqqarissumillu nuannersumillu ilinniarneq, ilinniartitsineq ingerlanniartarparput, kiisalu aamma taakkua ilinniakkat aamma ulluinnarni sulinermi atorsinnaasariaqarnera siunertaralugu. Tassa siunertat. Kiisalu aamma tassa pilersaarusiortarnitsinni imaappoq. Sapinngisamik periutsit qanoq ittoq atussavagut. Ilinniartitseriaaseq qanoq ittoq atussavarput. Perorsaariaaseq qanoq ittoq atussavarput, tassa metodikki, didaktikki, kiisalu pædagogikki. Ilinniaqatigiittarput soorlu ullormut lektionit arfinillit ingerlareernerata kingulliit marluk atorlugit ilinniaqatigiittarput. Kiisalu soorlu ilinniartitsisutit kingusinnerpaamik sapaatip akunnera ataaseq sioqqullugu saqqummereertarput konference quppersakkatsinni tassani takusinnaasarpaat taavalu aamma assersuutigalugu taanna suliarisarpara atuaruminarsarlugu, paasiuminarsarlugu, ullut tassami oqaatsitsinni naleqqussarlugu kalaallisut. Taava tassani pingaartittarparput aamma sapinngisamik taakku ilinniarneqartut sulinerminni ulluinnarni atorluarsinnaasariaqagaat. Siullermik soqutiginnilerpunga internettikkut qinnuteqarfissat misissorlugit. Taava paasilerakku qinnuteqarsinnaasut perorsaanermi nunagisaq qimannagu perorsaasunngorniarsinnaasut. Taava aamma tamatuma nalaani Itillimi tiimilederitut suligama. Taava ilinniartitsigut marluk tikittussaagamik ilinniarsimasut. Itillimilu atuartut arfiniliinnaallutik. Taava suliffiga navianartorsiortutut inissikkami taava taanna pileritsaasimavara perorsaanermi ilinniarfik najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniarsinnaallugu. Nuanneq, ukiut arlallit atuakkerinikuunani pikkunalaarpoq aallarteqqaarneq atuakkerinerput taanna. Kisianni sungiussassaavoq ilikkariartorparput. Ullumi pulaarninni sanalullusi assassorpusi oqaluttualaarsinnaaviuk? Ippassarli taanna aallartikkami. Immikkut sammisaqaqattaarluta assassortut, amilerisut, qalipaasut, assigiinngitsut, taava uagut nassulerisunikkatta sanaluttuni. Nuanneq, taanna Itillimiikkallarama misilittarnikuugakku sanaluttartunut ilaasarnikuugama taava kanani nassulerigatta sungiusimaannarpasigallugu kisianni nuanneq. Atuarnersi soorlu ulluinnarni qanoq ingerlasinnaasarpa? Atuarnerput. Tassami. Atuagarsoriarluta, gruppertarluta taava saqqummiisarluta, ilatsinnut saqqummersinnaaneq aamma sungiusartaratsigu. Nuannersorujussuuvoq. Neriuuteqarpunga suliffigiligassanni pissarsiaqarsimallunga maanngaanniit anissallunga, pissarsinarnermi maani atuarnerput perorsaasunngorniarneq. Neriuppunga siunissami atorluarumaarlugit taakku ilikkakkakka. Ilinniartut ilaatigut takkuttarput qallunaatut atuagassat faglitteraturimik taasartakkagut nalunartorsuit atuartussanngorlugit. Ilaasa novellennguamilluunniit qallunaatut atuarnikuunatik takkuttarput. Taamaattumik ilinniartut assut unammillertarput atuakkanut taamaattunut. Taamaalillutillu atuaqatigiinnissaminnut piareersaatissaminnik unnussuarmut allaat ilinniaqatigiittarlutik. Atuakkat taakku paaserusunnermut. Uanga maluginiarsimavara ukiup affaata ingerlanerinnaani ilikkartaraat tamakkuninnga atuarneq. Assorsuaq imminut piumaffigalutik, kakkaqalutik anigortarpaat tamakkortaa. Uagullu pisussaavugut ilinniartitsisut kalaallisuinnaq tunniussuissalluta soorunami faglitteratur taakkua artornanngitsuunngillat kalaallisut tunniussallugit. Ila nutsikkagut qassersuanngulernerpat atorluarneqarsinnaagaluartut sinerissami. Siornatigut ilinniartuusartut 2008-minngaanniit aallartittut tassaanerupput neqeroorutaalluni ilinniarsimasunut socialhjælperinut, tassa inunnik isumaginninnermi ikiortinngorsimasunut. Taavalu barnemedhjælpitoqqat aamma barnemedhjælperitoqqat ilaanikuupput. Kisianni siornali neqeroorutinngorput kikkunnulluunniit. Taamaalilluni soorlu qinnuteqartoq, qaaqquneqassuup ulloq aalajangersimasoq, Qeqqata Kommuniani tamani nunaqarfinnut allaat peqataanissaminut misilitsilluni. Akunneri sisamat misilitsittarput tassani, taavalu misilitsitsissutit tamaavisa uagut tigooqqartarpagut. Taavalu nalilersorlugit karakterskala, GGS-skala atorlugu. Kisianni killeqarmat tigooraffipput tassami ilinniarfinnguaq una kollegiaqarfiunikuuvoq. Takusinnaavatit makku iigaqarnikuusut makku sukarsuit tamaasa piiartinnikuuagut mannalu atuarfinngorlugu, tavlelersorlugu. Tassa inuit 20 maaniissinnaapput. Siorna misilitsittut assersuutigiinnarlugu 75-iupput. Tassa kisimik isersinnaasut 21-ullutik. Qujanartumik oqartariaqarpunga, qujanartumik ukiuni kingullerni assorujussuaq angutit soqutiginnillutik peqataasalerput. Soorlu 2008-mi aallartittoq angut ataasiusimavoq. 2011-mi aallartittoq angutit marluusimapput. Sinneriarnat. Siorna 15-imi aallartittut angutit sisamaallutik sinneriarnat. Aappaata Nattoralu takuaa, taannalu oqarpoq uitaariniarlugu. Tassa ukiut arlallit qaangiupput suliffigisanninngaanniit arlaatigut kaammattorneqartarlunga ilinniarnissamut, taava kingorna maani naammassisut ukiut pingasukkaarlugit ingerlasarmat tamaani. Taava naammassereersut qinnuteqarnissamut misilitsittussanngortut suliffinni aqutsisuma pilerisaalerpanga qummukaqullunga allatsikkiartoqqullunga. Taava tassa misilitsikkiartorpunga. Misilitsikkiartoramalu ilimaginngikkaluarlugu maanga isernissaq. Taava suliffinninngaanniit angalagama, angalareerlunga tikillunga allagarsisimallunga tamaanga angusisimallunga misilitsinnermut. Nuanneqaaq, ataqatigiittorujussuuvoq ilinniaqatigiit taavalu ilinniartitsisut. Aallaqqaammut atuagarsarnertaa pikkunartorujussuuvoq, kisianni ukiup affaata ingerlanerani ingerlaannaq sungiupparput. Arleq Nattoralillu niviarsiarannguit marluk. Taanna ataatsimoorussaaralugu suliaraarput. Sannavimmi misilitassat piumasaqaatit ujaqqerinermut, marriornermut, nassuit, ukkusissat, qisuit, assigisaallu, taavalu aamma annoraamernit, ammit, pappiaqqat, suliarineqarsinnaasullu tamaasa tassani piumasaqaataagami attupillanneqartarnissaq. Taamaattumik misileqartarpaat atuagarsoreeraangamik namminneq meeqqanut soorluartunngorlugit siunissami qanoq atorsinnaanerlugit sunullu iluaqutaasarnera taanna. Aamma malugissutsinut allanullu assigisaanut sunut iluaqutaasarnersut tassani misileqartarpaat. Nuannersupilussuuvoq aamma taamatut nammineq nalunngereeraluarpaat ukua inersimasuugami atuartut. Qanoq suliarisinnaanerat kisianni takusinniarsarisarpakka uanga tassa imaat malugissutsinut imaluunniit inerisaanernut assigiinngitsunut qanoq ukua atorneqarsinnaanerat taanna timitalerlugu taamaallu. Sansikoruni immaqa immaqa taava. Uanga Kangaamiuninngaanneerpunga. Meeqqerivimmi sulinikuuvunga ukiut sisamat. Taava ukioq kingulleq perorsaasutut Misilitsinnissamut periarfissinneqarama ingerlaannaq akuersivunga. Perorsaasutut ilinniarnissara ukiorpaalunni takorlooreernikuugakku. Aamma pilerigigakku, pissangagigakku inulerisutut sulineq pingaartikkakku. Nuanneqaaq, peqqissiminanngeqaaq. Ilaquttannit uinnillu tapersersorneqarluarama nuannarisorujussuuara, pissarsiaqarnarpoq aamma. Aallaqqaammut soorunami inuttut malugaara, sungiusimasat tamaasa qimallugit allaanerusumut illoqarfimmut periataarluni inuillu nutaat, soorunami malugeqqaarpara taanna. Kisianni ilinniarfigaara pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Ukiut siuliinili soqutigisaralugu pileritsissimavunga. Aallaqqaammut pikkunalaarpoq kisianni ukiut semesteri siulleq ingerlanerani tigujartuaarpara soorlu qallunaatut atuagarsornerit amerlasuut ingerlasaramik. Qallunaatuullaqqissiartuaarlunga uanga isummanni. Kissaatiginarsinnaagaluarpa kalaallisut atuakkat amerlanerussasut? Suu. Tamakkiisumik paasisinnaanerullugit amerlanerit paasisaqarnarnerusinnaagaluarpoq. Kisianni ordbogersornangaatsiartarpoq. Paasinngisaqaraanni tassa atuakkat sinnera tamaat paasinngitsutut ittarami. Kisianni ingerlalluarpugut. Soqutiginninnera atuartoq qanoq ippa? Tassa annertungaatsiarpoq uani, maluginiarpakka ukua aamma kingulliit soqutiginninnera annertusoq. Aamma iluamik iserfigigaangatsigit oqaloqatigiissutigalugillu. Suli paasininninneq atuakkersornigullu eqqarsaatigalugit annertusisarami aamma taakkununnga. Nuannersupilussuuvoq taamatut suleqatigalugu. Assorsuaq soqutiginnipput aamma suliaminnut suliat sammisarpaat sukumiisumik. Taava aamma naqitanngorlugit suliarisarlugit. Taavalu soorlu saqqummiisarlutik smartboard atorlugit assigiinngitsut atortorissaarutit atorlugit saqqummiineq aamma sungiusartarpaat. Kiisa aamma una oqaatigerusunnarpoq tassa piffissami sivisuumi ilinniarfiit qimaqqasimasinnarlugit ilinniarnermik aallartikkaangata soorlu ilinniartuunermut suleriaatsinik qarasaasiamik atuinermut. Periaatsinik, ilinniartuunermut periaatsinik ilinniartittarpugut atuariaatsit qanoq ililluta nutaatteknik atorsinnaavarput, tassa allariaatsit tamakkuninnga ilinniartittarpugut ilikkalertortarpaat. Kisianni ataatsimut oqaatigissagaanni ukua pinngitsoorata ilinniagassagut atuakkat taakkua qallunaatuupput, qallunaatuujupput ulammillernarlutillu. Taava sapinngisamik ilinniartitsinerput aaqqissuuttarparput imatut kalaallisut paasinartumik atorluarsinnaasaannillu siunertaqarluta sulisarluta. Amigaataaqaat, assorujuk amigaataapput, aamma maluginiartarpara ilinniareersimasut perorsaaneq qimattaraat aningaasarsiat annikimmata aammalu eqqarsaatigisariaqalerpaat fagforeningit sorsuutigissallugit aningaasarsiaq qaffasinnerusut. Isumaga malillugu appasippallaarujussuarput. Taama suliaq nungullarnartigisoq inulerisuulluni. Oqartoqartaraluarpoq issiaannarlutik sulisut. Kisianni ila inulerilluni una qasunartorujorujorujussuaq. Aamma nungullarnartoq.